pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. I love you, Lord, for your mercy never fail me. All my days have been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. For my life you have been faithful. For my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love you, voice, for you made me through the fire. In the darkest night, you are close like no other. I know you as a father, I know you as a friend. I have lived in the goodness of God. Hey! All my life you have been faithful. All my life you have been so good. Pagkamalam, para mananditong kalmay sa kadatayuamin namin, awan di malam, labasan, taga-amyanan, taga-bagatan, taga-laod, taga-daya. Yamin nga suli na ito'y lubong tayo, karunan na dito'y pagilian tayo nga Pilipinas. Ti Diyos kumati, makiandingay, mangbayabay manan ditong kalmay sa kadatayuamin namin. Kasang tultuloy, nga tartarabayan tayo, dito nga programa yung kini Kristo. Sambar, manipod dito yung DZTP. Candon, God City. Hala. Ragpin tayo mamot nga tag-ay lang mo ti panagyamyaman, di baligi na gito nga kakapamilya, gapumanan ti sa Sambar, dito nga panagkakasangay, dahil nga bulan, nagaduda nga February yan. Dito kakaanakan. Ang lakuman ni Jojit, ang nagay lumsod, yatabay. Ni Nathan Aser, ang nagay apo ko daytoy. Kastamot din ni Bia Leka, kaanakan daytoy, yatabay. Ni Earth Ayesa, ang nagay. Dito'y Sudadan Tikandong. Ni Jaira Gale, inyornos ko kami ng itay pizza na gaya ko, birthday na. Puko na doy, ni Marian Gambua ang lagay, dado niyo ba'y bayabas? Manugang tayo na doy. Kastamot din ni Chrisley Quinto, ang lagay, dada dito yung Siyudad Tikandong, ni Katukayo Constantino Lazaro, at dadamot ijay Daligan Santa Cruz, kindi Adimar, anagay dopisan, kasinsin tayo na ito. Kablao na ito, ti palakipagbaligi ka na ito nga pamilya, gapo ti parabor ti apo, nga bang tartarabay kanakwana. Kastamutan, nagsuamin nga birthday, celebrator sa'yo, itang bulan ti Pebrero. Ala, peta lang, ti mabalinding ngay baga, sapay ko ma, agtuloy, ti baligi, ti parabor, ti Diyos, apo ka na kayo matmanan,
iti daytoy nga panakagteng tibulan a panagkakasangayo. Sandayo nga kumablaaw nga gapo iti tradisyon nga ammo tayo nga pagsayatan yung matdedoy nga ikablaaw para iti tunggal maysa. Ang kararag tayo, nailangitan nga Dios Ama, iti daytoy madalagon daway, anyakit din nga kinaimbag mo, iti biyag ti tunggal maysa. Kat apo, ti pagayatam, so kumamanin ti mapasamak, maramid iti daytoy umuna nga aldaw ti bulan, ti Pebrero, iti biyag, dagiti so amin, apinarsuam, kamronaan na o Diyos. Dagiti si tatarigagay, kin agtartirigagay, ang makipagnakin ka, si pipingat, gapo kini Kristo Jesus, kinti agdandanunan, aparabor na. Agyaman kami, Apo, ti parabor mo ngamdas, tapno ti kasapulan dahito nga programam para kadagiti tattao, kastamot nga masabsabot na. Ti mensahem para manan iti dahito nga tsimpo Diyos, agbaligi laeng, babaen iti panagmanifestar, ken panangi manifestar, Santo nga Espiritu, babaen, iti daytoy nga uneg ti radio station kastamot ti pan nakaipatangatang na nga magipagteng kadagiti sa dinuman a lugar nga ayan dagiti masaknan nga isuda nga subject iti dayta nga mensahe Apo nga insaganam para iti dayta nga gundaway. Agyaman kami Apo, agyaman kami may tag-ayda dagiti so amin nga agkakasangay iti dayta nga bulan. Ken kastamot dagiti amin nga dumdumag, ken dumgag tupay iti daytoy nga programa kastamot anabaligyan tulang kuma. Ti idadateng iti puso da dagiti sasaom kinti kinapudnong no Dios. Agyaman kami unay Apo Jesus. Amen. Adalang sa magmamanod ito kinababang ulitin tayo man datay kwa pagbit lang dete reunion di Andagay Artisuela Ortisuela nga dete kuna tayo sa syudad da daytoy into no February 7 daytoy na kakapamilya manulang aldawon into no Sabadon ijay labayog season Pangasinan. Ket nubalbalin ti Dios kinti dunguna ti Dios kinti dunguna iso kuma ti bumuyog para iti tunggal maysa kadatayo amin sakbay dayta nga aldaw ken at datay ito kuma amin ijay dayay oras nga oray sakbay ti galas 8 iti agsapa ta addapay blessing ti pagtangan, ti kabsatyo, ti lulayo, kinti ikit tayo, ani nina, Puegan, Ortisuela, Faucet. Ali, kastan, paraburan kumati Apo, ti tunggal may sa kadatayo amin, iti salunat, kinayat niya, umatindar to iti dayta nga reunion tayo. Adda patalastas ti may sa pagayam dito yung medyo kwamutan makabannog kin dayta ko na tayo napunagan siguro dagiti amin nga listener. Gayong dayta nga amin kapagayam tayo iti nga nagaputi syudad di Baguio. Kaya't nalatamo kaya bala partner kin kapagayam nga dumdum nga. Jakpahin makigimong munanan, yapula ti panamag kapulong. Aday jay Bagyo na iti wala na. Nakasagana, oray memberak lang iti kongregasyon. Nakasagana, isyasin naman nga pastor, apaki dibatsak. May papan iti dayta 10% versus apagkapulong versus panangtad.
Ako na damot din nga panangtid ka no, diya pa na magkapulokin na diya 10%. Hangko ang lugutan, kung na dito kapagayam tayo. Membro lang iti iglesia. Kaya takaroon niya sa wan, kakapagayam nga dumdum nga ging kanagsuamin nga masiknan. Mamati tayo nga naglanudon. Yung adda na ilawan pa lang niya kapagayam tayo nga may isang mangyariing. Mabalin siguro nga ako, kangkangag naman nga so ito na iti unog ti congregation da. Ta ibaga na pa da Bible school ko nga nagapuan na. Kaman tayo nga i-mention na. Yeah. Ibaga na pa da Bible school nga nagapuan ko tayo kanon nga ibagbaga. Nagapuan na da ka kapagayam tayo. So ali daytay ko nami kakabsat agnakam kayo kadin nga kadwa nga bagas kasaba kabagi papilit pala ang ngamin, ti pa na magkapulo, ti 10%, isumot laang na jay panangtod, asar saritaan ni Pablo, ijay libro ti Corinto. Agduduma na, nga dakkel na kita, kakapagayam, katsapay lakuma. Nang yun, ti kunana ti, kapagayam tayo nga membro lang, iti kongregasyon, nakasagana pa nga baki, debate basta surutan tiwagas kuna na ti datay kuna tayo nga na prosedural nga panagdidebate may papan iti teolohiya daytoy panabag kapulo naka-ready daytoy nga kapagayam tayo hantay min mention tinaganan ang nagapo iti bagyo so kunami ali, sapay ka dita, sardingan tayo ngaminan, at dadalat tamang, sipsipot ka na kayo, habang nangdingagan, ti kongregasyon nyo. Yeah. Na kayo nga, loyalista pala nga, hindi pa na magkapulo, isarding yun, takamaliday ta nga doktrina, no surutan dayay adal kin sursuro nga nadyusan. Kamali, kunami manan. Kunami kit di naglanil din so ka inyal lahat yung telatan iti soteriology kem lumagip ngamin no daduma no adda mga kasaba mangulit pa nun ti pagkapulo iti likodan ti pulpi tuna. Kaya po Diyos kumati mamakawan ti tunggal man sa kadatayo amin ket ali mawatan da ka kapagayam ituloy mo deta nga naadal mo kinsursurong sursurong nga nadyo san. Dahita panakigimong, hanya problema dahita, no ada problema mo't ngamin, iti kapilya nga papanamdi, sardingamon. Ngam na siya at kumaanag yang kalatan dyan, tapno ibagam na dyan kinapudlo. Ganda, sursurong. Kasi dati ko namin kapagaya so ali, sapay tatiapo, ti mamakawan, ti tunggal may sa kadatayo amin, apada-pada. Partner? Well, Pastor, bigyaman tayo manan iti Apo, iti reto yung malem, iti agtultuloy nga parabor kinaimbag na, iti biagsang tugal may sa kada tayo, kalaksidan kada iti adu nga naipakumit nga akem, ngem adda tayo lata nga sa salunat, ang runaan na si Bibileg, babaen, iti tutuloy nga parabor na nga mga akem, kaya nagtulnog, kaya iti mailasin tayo nga nangayaban na kada tayo, iti panagministro, kaya nore pa iti panagsurvey, kaya iti bata tayo nga tatao. Kaya kapumi kami iti Clark Economic Zone Pastor iti talong aldaw gapu iti may patakpulo ket siyam nga National Convention iti the Gideons International in the Philippines. Tada ito'y numo kapsat ket may isang membro iti the Gideons International in the Philippines dagiti agiwarwaras iti libre nga Biblia
kanang iti pag-eskwelaan, kanang iti LGUs, kanang iti hospitals, kaya adupay nga avenues nga makita mi nga kasapulan iti sasaon ni Apo Dios tapos iti kasta babayan iti panagbasa nga bukod iti sasaon ni Apo Dios ket umay iti panakaawat iti plano kan panggap ti Dios kang runaan na masarakan tayo manipod iti panagbasa tayo kag iti sasaon ni Apo Dios iti plano na nga kayat na tayo nga may salakan. Yes, praise God. Iti na iti nga gundaway gagayam kananapsat, mapantayon, iti panangituloy, iti agdama nga suheto tayo, nga tayo taltalantanen, iti sumagmamanon nga bulbulan. Iti na iti nga programa, kahit iso na ito ay maawagan iti soteriology, when no, the study of salvation. Ti adal, may papaniti panakaisalakan ti tao. Kaya nakaunig tayo pasiten gagayam kan karabsat manipod iti panang takwat kadang iti ibaga ti Biblia keta adda tayo iti beneg iti adal may papaniti na iti panangisalakan iti Dios kadang iti provision anaited para iti panakaisalakan ti tao. No provision kahit nasa uwen nga ron gagayem ka napsat, maawatan tayo nga ti panangisalakan ti Diyos ket adda nagdakkel paset na. Paset ti Diyos. Ket kanang iti sumagmamano nga gundaway na magsasaritaan tayo gagayem ka napsat, dito'y umuna nga provision na naited para iti panakaisalakan ti tao, iso na ito'y ipapatay ni Kristo. The death of Christ. Ket, timay katwa nga tinaltalantan tayo gagayam ka na basat, dito'y beneg iti provision, dagiti provision anaited para iti panakaisalakan ti tao, iso na ito'y panagungar ni Kristo. The resurrection of Christ. Tara ito'y duwa nga banag nga na ito'y inpakpakaawat tayo nga iso na ito'y iti mauawagan iti ibanghelyo kagayem ken kalabsat. Dahito ipapatay ni Kristo ken ti panagungar na. When nagpateg dahil papatay ni Kristo ngem kaskas dimet nga naawatan tayo kas panarusuro ti Biblia nga saan nga nagpatenggalaeng ijay ipapatay ni Kristo dahil pan nakaibuyat ti dara na tapno iti kasta maugasan ti basol ti managdakdakes a tao ngem uray pay karaman na daytoy nga ebanghelyo nga masapol lapatyen ti tao tapno may salakan iso na ito'y panagungar ni Kristo. Ket ti mangkompleto iti na ito'y suweto tayo diti beneg ti suweto tayo ti may katlo dito'y gagayem ka na labsat nga provision na naited para iti panakaisalakan ti tao, iso na ito'y iuuli ken panakaigloria ni Heso Kristo. The ascension and glorification of Jesus Christ. Ngayon, sakpay na nga tapugan tayo rito may katlo gagayem ka na kapsat. Rito may katlo a provision para iti panakaisalakan ti tao nasayat no, intayo man pa'y subyanan, itiray ito nga malem. Iti ko ma-Ingles, kat isummarize, dahito'y inadadal tayo, may papan iti ipapatay ni Kristo. Tapos iti kasta, may paata kada tayo, manen, dahito'y nagpateg, asursuro ti Biblia, may papan iti ipapatay ni Kristo.
Ket numalagip yung gayem nga nalabsat, inadadal tayo, nga ti papatay ni Kristo, inted na ti panlakabayad ken panlakapakawan ti basol. The atonement and forgiveness of sins. Ilawlawag tayo nga, adda ti pagkasapulan ti tao. Binasa tayo, nagiti nagadunga sitas, ti Biblia, hindi naman na Domingo, gagayam kinalapsan, ngagsarsarita, iti kasasaad ti tao, gapu iti basol. Nga, gapu ijay maysa nga salungasing ni Adan. Iso iti nagkaibilangan ti amin na tao, ijay kasasaad nga malagbasol. The sinful nature of man because of Adam. Ket gaputa ijay ayat ti Diyos nga mangalaw iti panakadusa ti tao gapu iti akas supapak ijay nga basol na adda dagitoy nga inted ti Diyos. Dagitoy nga provision ti Diyos gagayam nga narapsat. Isu na ito, yung muna, ipapatay ni Kristo. Kaya dahil ito ipapatay ni Kristo, isu iti perfecto a sakripisyo. Kaya nasa awan iti pagkurangan na. Awan iti umdas launay. Umdas launay. Awan ti pagkurangan na. Dahil ito yung sakripisyo. Kaya maawatan tayo, nga ito yung sakripisyo, ngayon naramid ni Kristo, gagayam kayo nalapsat, ket once and for all. Namnaminsan, ngem, umanayen, ken, kang runaan na, umanay, para iti so amin na tao. Awan iti linabsan, when no awan iti may laksid, iti na ito'y nga, inaramidan ni Kristo, na ito'y sakripisyo, biyag na, ta umdas laket nga rod, para iti so amin na tao. Kaya kastamet, da ito'y nga ipapatay ni Kristo, inat-aral tayo gagayam ka na napsaan, nang yeg iti panakay kapya, ti tao iti Diyos. Gapu iti basol, inyeg na tinagtakkel, ang nagbaetan. Dayjay na santuan na Diyos, ken dayjay na rugit na tao, gapu iti basol. Ket maysa nga inbunga, ti papatay ni Kristo, akas saritaan ti Biblia, gagayam nga narapsaan, inyeg na ti panakaikapya, panakaireconcile, adda susit, adda nagbaetan, adda gura ti Diyos, iti basol, ti tao. Isu nga rod, nga ti papatay ni Kristo, inyeg na, iti panakaikapya. Kastabat na iti papatay ni Kristo, gagayam nga narapsaan, in demonstrar na ti ayat ti Diyos. In demonstrar kahit sa kasawan, in parangarang, in pakaamuna, in pabigbig na, daytoy nga ayat ti Diyos, babaen iti papatay ti bugbugtong nga anak na. Nagdagsen nga aramid, ta sino aya, iti mabalin, amang isakripisyo, iti bukod na nga anak, para iti sabali. Ngem daytoy nga banag gagayam ka nalapsaan, in demonstrar ti Diyos, kadagat tayo at tao. Ti papatay ni Kristo, in demonstrar na, ti awan kaasping na apang maneknek, iti naglapusanan nga ayat ti Diyos, iti imbaon na, ti bugbugtong anak na amatay, para kariti managbasol. Naglawag, ti ibagat, ti Juan 3:16 gagayam kan karapsat. Nga iso ti mawawagan, apuso ti Biblia, ako na takas talaunay, ti panagayat ti Diyos, dito'y lubong. Dito'y lubong, nga sao gagayam kan karapsat, no, takwaten tayo, iti original, nga kay papanan, dagiti tao, nagbibiyag dito'y daga. Kapututan,
Dayjay umuna nga tao nga naglabsing iti Dios. Ket indemonstrar daytoy nga ipapatay ni Kristo, dayta nga naglapusanan nga ayat ti Dios. Idi kunana tas si asino man amamati itarayta nga bugbugtong nga anak na isu ni Hesus Kristo. Saan amapukaw? Taraytoy iti naglawag nga ibaga ti Biblia gagayan nga nalabsan. Nga adda iti supapak ti basol. Ti supapak ti basol isu ni patay kunana ti Roma 6:23. Patay agnanayon nga panakaisina iti Dios. Daytoy ti pagtingin ti managbasol nga tao. No daydi nga basol sakbay nga matay ti tao ket saan nga mairemedyoan. Anya ti remedyo ti Dios. Isu daytoy ipapatay ti bugbugtong nga anak na. Nagungar manipod ka iti natay. Tapno ti isu amin. Daydi isu amin ket nangarod ka sa awen awan iti nailaksid. Amin ket kabaelan nga isalakan ti bertud ti papatay ni Kristo kagayen ken kalabsan. Na i-demonstrar ti naglapusanan nga ti Dios. Kastamet ti papatay ni Kristo inted na ti balay iti maysa anamati iti basol ken uray pay ken ni Satanas ken uray pay ken patay. Babaen iti papatay ni Kristo ken ti panabungar na napekka ti bileg ti puwersa ti kinadakes. Ket mangitang tanggaya karagiti mamati iti panakawayawaya manipod buteng ni patay. Adun nagiti tao kagayan ken kalabsat ama buteng amatay. Dayto iti kinapudno. Ngem no takwaten tayo dayjay ramok arason no apay nga adu ti tao ama buteng amatay gapu ta saan da pay nga nakasagana amatay. Ta adda kadakwada babaen iti konsensya nga mabigbigda nga agturungda iti agnanayon na pannakadusa. Daydi ngamin iti mangted iti buteng iti maysa nga tao intunon saan nga sigurado daydi pagturungan na intunon matay. Isu nga ti papatay ni Kristo babaen iti papatay ni Kristo ken ti panagungar na napekka ket nasa uwen nadadael ti bileg ti persa daydi ngamin ginadakes kakabsat nga adda iti tao isumet lang iti mga alya kan kuana tapno iti kasta adda panagbuteng na iti patay ket kasta amet daytoy ipapatay ni Kristo mangitang tanggaya kadagiti mamati kadagiti laeng mamati awan ngamin iti panangipatay dagiti saan nga namati isu nga tultuloy nga saan nga mamati tawan kanya dayjay nga kinapatay ti ipapatay ni Kristo ngem katatayo mamati kakabsat ay eten nga dengdengeg iti daytoy nga malem daytoy nga ipapatay katatayo nga mamati mangitang tanggaya iti panakawayawaya manipot iti buteng ni patay nga uray ammo tayo nga amin nga tao kat matay at dalaeng iti panagsasaruno at dati umununa at dati maudi ngem kada tayo nga mamati iti Dios babaen iti bugbugtong na nga anak ti mangisalakan ken mamunugbot tayo nga Hesus Kristo gagay kakabsat adda tayo iti panakawayawaya manipod iti buteng ken ti patay. Ammo tayo nga inted ti Dios ti biag tayo isu na metlaeng iti adda ti karbingan nga mangala iti rayta nga inted nga biag ngem iti nagdumaan na adda iti talged adda iti kapya iti puso iti maysa nga budbudno nga mamati ken Hesus Kristo nga saan na nga kabuteng ni patay. Kastamet ti papatay ni Kristo
tinakatungpalan dagiti nagaduwa padto ti daan natulag inat-adal tayo na ito yung gayem kinarapsan. Nga ti Biblia manipod iti daan ken iti baro nga tulag agturturong dagiti sursuro ken ore pa dagiti adda nga linaon na iti rayta umay nga Mesias iso ni Kristo. Dagiti nagaduwa nga padpadto may papan iti panagtao ti Diyos tapno iti kasta umay na isalakan ti managbasol a lubong nasarakan tayo gagayam kanapsat manipod iti Biblia daytoy nga naka ipatungpalan dagiti nagaduwa padpadto ket naistablisar ani Kristo iso ti Mesias iso ti mangisalakan kastamet ti papatay kan panagungan ni Kristo iso tinanglukat iti baro adalan tapno nawaya ti tao nga masideg a diretso iti Dios. Ti papatay kan panagungan ni Kristo iso tinanglukat iti baro adalan tapno nawaya ti tao nga masideg a diretso iti Dios. Iso nga saan nga kasapulan kagayen nga nalapsat ti maysa nga tao nagkonfesar iti pada nga tao ikonfesar ti maysa nga tao iti basbasol na iti pada nga tao tawan iti kabailan iti uray sino a tao anyaman iti naited a posisyon kan kuana ang mamakawan iti basol iti pada nga tao na Hesus Kristo laeng iti baga ti Biblia amay maysa ang magibabait iti Dios ken iti tao mangibabait ken sa awen at tinagbaetan Diyos ni Kristo ket nagtao isuna isu nga dat dual wenno duwa a kasasaad na nga makaawat it agsumbangir nga side wenno panig ket no tao laeng saan nga kabailan nga ibabait ijay Diyos ngem gaputa ibagat ti Biblia nga ni Kristo ket Dios ket tao pay nagtao pay iso iti bagat ti Biblia nga may maysa nga naited amang ibabait iti tao iti Dios kagayem nga naglabsat gaput awan to oras tayon dayti manen iti mensahe dayti manen ti adal tayo iti dayti nga malem sapay to kupikupan tayo lalalo kada tayo nga kunkunang nga namatin kagayem nga naglabsat dagitoy nga kinapudno may naig iti papatay ti manubot ken mangisalakan tayo na Hesus Kristo ket daytoy ipatalged na kuma dagiti karkari ti Dios nga mabasa tayo iti nasanto nga nasurat para kada tayo nga nagtulnog iti awis ti Dios iti panangisalakan na daytoy manen ti gayem ken kabsatyo Nelson Alunahan pagpakada manen Yaman tayo manin ti Apo iti dayta nagimbag Amen. agiya kuma titunggal may sa kangrunan na ti tao managbasol. Amen. Giyaman tayo unay. Giyaman tayo timbag ni Apo Dios babaan kini Apo tayo nga Hesus Kristo. Yamanan tayo mat ti panakikadwa manan kada tayo da Engineer Roy Laranam iti radio control di Sir John Vincent iti television control kadwa tayo nga magitagtag aymot dito nga programa dagiti sponsors tayo manipod Hawaii hello kaya amin dita Hawaii dita Baruro Baknotan La Union kin kastamot dagiti sponsors tayo dita Santa Lucia kadwa mi dagito nga nainpingutan iti panagserbi ti Apo tapno agtutuloy lang dito programa yu sangbar gapo kinapo tayo nga Hesus Kristo. So kun kunami manan gapo tinagan ni Apo tayo nga Hesus Kristo via con Dios. Love you, Lord, for your mercy never failed me.